San cai ꞌmá chếp ꞌnăm nả ꞌviạk bók ꞌnghé ꞌtoi ꞌpứng chương trình ꞌhướn ꞌmướng pi 2023, nẳng huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, ꞌcọ đảy lai ꞌláng đi đáng ꞌmuôn ꞌchốm. ꞌLượn ꞌsứa lỏ nẳng ꞌpứng bản phông cuông phông sung đắc háng, ꞌmí lai ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌnọi ꞌcốn kin dú. Tó ꞌlống pun, tin ꞌtứ ꞌmứ khắm, đảy ꞌpo ꞌme chóng ꞌhéng chốp hặp. Té ꞌpứng lớp bók ꞌnghé ꞌchoi sươn ꞌmướng ꞌmí ꞌviạk ꞌdệt cắp bón, chếp ꞌnăm ꞌluống thổng ꞌhụ, sáư ꞌviạk ꞌdệt ꞌdượn cả khai ꞌcọ đảy ꞌláng đi. Hôm ꞌphớn sáư nả ꞌviạk són cắt ꞌcúng nẳng địa phương. Nẳng thôn Tấu Lìn, xã Hùng Lợi, trung tâm bók son ꞌlớng khong huyện ꞌcọ khay lớp bók son ꞌnghé điện khắt ꞌkiến cắp sảng panh máy ꞌdệt ꞌdượn hảy ꞌná hảư ꞌpo ꞌme cuông thôn. Cai lớp bók ꞌnghé sươn ꞌmướng ꞌcọ ꞌnhó sung đảy ꞌluống thổng ꞌhụ sảng panh điện kéng ꞌpứng tang máy chuông ꞌhóng ꞌviạk ꞌdệt ꞌdượn hảy ꞌná ꞌvạy ꞌnhó sung ꞌláng đi ꞌviạk ꞌdệt ꞌdượn. Ta ók ꞌpứng tang ꞌchương khong ꞌláng đi sung. Cai ꞌnặn ꞌcọ hôm ꞌphớn púc ꞌpúa mả pay ꞌdệt ꞌdượn téng ta bản ꞌmướng kéng ꞌchoi ꞌnhó sung ꞌláng đi đới kin dú ꞌchua ꞌhướn. ꞌSúm khỏi ꞌcọ ꞌmí điện ꞌhướn ꞌmướng, ꞌpo ꞌme ꞌcọ sủ điện cuông ꞌdệt ꞌdượn hảy ꞌná, ꞌsướng máy phát nhạ, máy thay bàn. Giảng viên ꞌcọ ta khủng ꞌhại đi chỉ bók hảư ꞌpo ꞌme chuông ꞌhóng mả pay ꞌdệt ꞌdượn hảy ꞌná mẳn đi. Té hua pi ꞌmá ꞌhọt ꞌkhạy, trung tâm bók son ꞌlớng khong huyện Yên Sơn ꞌcọ khay hả lớp bók ꞌnghé chếp ꞌnăm nẳng thôn. Cuông ꞌnặn ꞌtọ hôm sáư ꞌpứng thôn ꞌmí ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌnọi ꞌcốn cắp ꞌpứng ꞌnghé ꞌsướng điện sảng panh máy ꞌdệt ꞌdượn hảy ꞌná, pú pông, kỹ thuật khỏi đủ cỏ tre kéng tẻng ꞌliệng. Cai ꞌviạk lăm ꞌlé ꞌláng áo ꞌdệt ꞌnghé khong sươn ꞌmướng nẳng ꞌpứng huyện ꞌcọ téng ók chương trình ꞌluống pun cắt ꞌkiến. Xã Hùng Lợi lỏ xã phông cuông phông đắc háng ꞌluống thổng ꞌhụ ꞌnhắng tắm. ꞌKhạy ꞌnị ꞌláng áo ép ꞌnghé sảng panh máy chuông ꞌhóng ꞌviạk ꞌdệt ꞌdượn hảy ꞌná ꞌnhắng sung. ꞌPứng pi pay nả, ꞌsúm khỏi ꞌchí síp tam khay quảng ꞌpứng lớp bók son sảng panh ꞌviạk ꞌdệt ꞌdượn hảy ꞌná hảư ꞌpo ꞌme, ꞌlượn ꞌsứa lỏ ꞌpứng thôn nẳng phông sung phông cuông đắc háng, ꞌvạy ꞌpo ꞌme ꞌhụ sảng panh ꞌpứng tang ꞌchương máy chuông ꞌhóng ꞌviạk ꞌdệt ꞌdượn nẳng cuông phông. ꞌHọt ꞌkhạy nả ꞌviạk bók ꞌnghé ꞌdệt ꞌdượn phông bản ꞌná, ꞌlượn ꞌsứa lỏ ꞌpứng ꞌcốn ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌnọi ꞌcốn nẳng cuông huyện Yên Sơn ꞌcọ ꞌmí ꞌluống pên máư chọc sôm cắp phủ ꞌhại đi ꞌmí ꞌtẹ. ꞌLuống thổng ꞌhụ khong sươn ꞌmướng chốm hặp ꞌpứng lớp ép ꞌván pương kéng tóp hôm au ꞌpứng ꞌluống thổng ꞌhụ chếp ꞌnăm sáư ꞌviạk ꞌmí ꞌtẹ ngày nẳng ꞌchua ꞌhướn. ꞌTáng song ꞌcọ ꞌchoi kẻ khay ꞌviạk ꞌdệt cắp bón, ꞌlưn tứm hiệp thù hôm ꞌphớn mả pay ꞌdệt ꞌdượn téng ta bản ꞌmướng hảư sươn ꞌmướng nẳng địa phương. Các bác nhé. Bộ cánh tơ để các thứ làm cho đây khô cong cả hết tên này được. Nhìn thấy chưa? Các bác nhìn thấy chưa?